Ҫурт тӑрринчен текех ҫумӑр анмасть, ҫурӑлнӑ стенасем те кӑмӑла пӑсмаҫҫӗ. Халӗ вӗсем ҫутӑ та хӑтлӑ хваттерсенче пурӑнаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Шӑмӑршӑ районӗнчи авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем пачӗ. Малалла тӗплӗнрех. Шӑмӑршӑ районӗнчи авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансемшӗн тинех кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Паян 21 ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулчӗ. Михаил Игнатьев вӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем пачӗ. Эпир начарсах кӗтнӗ. Питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ вӑл пирӗншӗн. Эпир чӑнах та ҫак квартира кӗрсессӗн чун савӑнса каять. Малтанхипе танлаштарсан кунта питӗ пысӑк условисем те питӗ лайӑх. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли программӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ пурнӑҫланнӑ. Ҫак тӗллевпе 5 миллиард ытла тенкӗ тӑкакланӑ. 13 200 ҫынна хваттерпе тивӗҫтернӗ. Паянхи кун пирӗн районта 60 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗне уже использовать тунӑ. Ӑна паянхи кун 40 ҫемье уже куҫнӑ ҫӗнӗ хваттерсене. Тата 23 ҫемье вот сентябрь вӗҫӗнче куҫсассӑн эпир иккӗмӗш этап ҫак программӑн не тултаратпӑр. Паян Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче тепӗр ҫурт та хута кайрӗ. Вӑл вӑхӑтлӑх пурӑнмалли. Районта халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрӑн ҫӗнӗ корпусӗ 30 ҫынна йышӑнма пултарать. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене пулӑшма, пӗччен юлнӑ хевтесӗр ватӑсене, сусӑрсен кун-ҫулне ҫӑмӑллатма кунта условисем ҫителӗклӗ. Социаллӑ объекта тума патшалӑх Раҫҫей Пенси фончӗпе пӗрле тунӑ. Ҫӗнӗ ҫурт строительстви 42 миллион тенке кайса ларнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ертсе пыракан ӗҫлӗ ушкӑн паян Шӑмӑршӑ чиккинче Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасене кӗтсе илчӗ. Делегацие Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ Сергей Морозов ертсе пырать. Михаил Игнатьев чӑваш ҫӗрӗ ҫинче хӑнасене хапӑл пулнине палӑртрӗ. Икӗ ен хушшинче туслӑ та ӗҫлӗ хутшӑнусем ҫирӗпленнине каларӗ. Каярах вӗсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнчӗҫ. Икӗ регионшӑн кӑсӑклӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче.